Un di e branding partnernan nobo pa loke ta trata Festival di Tumba 2026 ta RAC, e afkorting pa e laat ons bisa e outoridat reguladó di laat ons bisa kompanianan lokal pa loke ta trata utilidat ku loke sigur nos ta konosí kuné. Bon tardi! Bon tardi, kon ta bai? Kon ta e nòmber? Mi nòmber ta Zarione Martijn. Señora Martijn, RAC den tumba. Kon bin? Lei puntra asina. Bon ya, esaki ta e aña ku RAC ta bezig ta selebrá nan di 25 aniversario. Pues esaki ta un di e maneranan ku nos lo bai selebrá esaki ku pueblo i duna bèk tambe. Pues ya, p'esei eigenlijk nos partisipashon e aña aki komo branding partner den Festival di Tumba. Pa bo por, manera bo a bisa, un dje maneranan pa bai selebrá huntu ku pueblo di Kòrsou. Ta importante pa bo join e pueblo den su, laga nos bisa, su celebracionnan, su actividadnan social cu tin ta tuma lugar y tumba ta un di esnan grandi sigur. Bosan contribucion na na kico mas bosan lo bay dedica bosan mes durante dje? Bon, mirando cu ta henter aña nos ta celebra e hubileo di 25 aña, nos lo focus specific riba cosanan di concientisacion. Pues campañanan di concientisacion. Y tin dos tema specifico nos ta focus riba dje, cu ta cyber security, seguridad cibernetico na Papiamento, y tambe e uso di AI, dus inteligencia artificial. Anto specific den e periodo di carnaval nos lo focus riba un campaña relata na cyber security, Ku eigenlijk nos bay para ketu na un kampaña di pens'é promé ku bo share. Pero esei nos ta bay lans'é e promé anochi di tumba, dus keda pendiente pa mas detayes tokante di e kampaña aki. Por spera e ora ku lo bay tin workshopnan, podisé virtual òf propagandanan ku ta wòrdu kreá pa hasi hende konsiente di ku Ta masha fácil pa bo primi press play, send, share, pero sin tene cuenta kico e e e laga bisa e risico tras di dje ta, anto con vulnerabel abo por bira p'e parti. Sigur cu si, netamente esey nos ta experiencia tambe den temporada di carnaval cu hopi bia bo ta mira hende ta Ta, sí, ta share algo, ta saca un portret sin sa por ta ken sa por ta ken por ta den background of kico por ta pasando. Na hende ta mira cu kisas bo no ta na cas. Anto, inderdaad cu e campaña aki nos ke trece e concientisacion cerca e pueblo pa nan ta mas aware di e riesgonan mará na esaki. Mirando cu social media ta hunga un rol hopi importante den e, den nos dia, den nos bida diario eigenlijk. Danki pa e entrevista. Kuminsá selebrá, sigui selebrá i mas durante e aña tambe nos lo tin mas oportunidat ku nos por papia ku boso riba e diferente proyektonan ku tin. Sigur ku si, i nos ta yama pueblo pa Kòrsou tambe pa selebrá huntu ku nos, pasobra esaki ta huntu nos ta selebrá.